Küsi ja sulle antakse. Eelmises Kallase teemalises videos, ma lisan viite kuskil siia ülesse, ma küsisin teilt, kes te olete rohkem meediast lugenud artikleid selle kohta, kas on mingit artiklit või muud sellist meediakanalit, kus Kallas oleks öelnud, kas ta siis teadis, et ta mehe veofirma tegutses sõitudega Venemaal või mitte. Ja siis mu parim sõbranna kirjutas mulle ütles, et tema just oma emaga vaidles sel teemal. Tema ema arvas, et raudselt Kallas pidi teadma. Ta ise arvas, et no ei tea, et noh, et ega oma mehe tööasju ka detailine ei tea. Ja tal tuli meelde, et skandaali puhkedes tema luges mingid artikleid, kus ta luges välja, et Kallas ei teadnud. Et suur aitäh sulle, Mailis. Ma nüüd näitan teile kahte videot, mille ma tänu oma sõbrannale leidsin ja see on päris naljakas, sellepärast, et esimeses klipis, see on 23. august, see on päev, mil see skandaal põhimõtteliselt puhkes ja ajakirjanik küsib Kallaselt otse, kas te teadsite? Ja nüüd pakkuge, kas Kallas vastas otse. Peaminister Kaja Kallas, kas te olite teadlik sellest, et teie abikaasale kuuluv ettevõtte korraldab logistikat Eestist Venemaale ja vastupidi? Minu abikaasale kuuluval ettevõttel ei ole Vene Föderatsiooni kliente. Okei, aga seda ajakirjanik ei eeldanudki oma küsimusest. Kuulem korra uuesti, kuidas küsimuse püstitus oli. Peaminister Kaja Kallas, kas te olite teadlik sellest, et teie abikaasale kuuluv ettevõtte korraldab logistikat Eestist Venemaale ja vastupidi? Korraldab logistikat Eestist Venemaale ja vastupidi. Ehk ta ei eeldanud, et Kallase abikaasa firmal on Vene kliente. Minu abikaasale kuuluval ettevõttel ei ole Vene Föderatsiooni kliente ja ta ei korralda mingeid vedusid Venemaal. Et niipea kui see sõda algas, siis täpselt nii nagu teised ettevõtjad ei ole ka neil Venemaal Venemaa klientidega enam mingit tegemist, need lepingud on lõpendatud. Aga ta veab kaupu Eesti ja Venema vahelt. Te võite need küsimusi küsida minu abikaasa ettevõttelt ja küllap nad need andmed teile avaldavad. Mina selle äritegevusega ei tegele, võib-olla te tõesti ei kujuta ette, aga peaministri töö on päris tihe, et ma ei jõua selle kõrvalt ka ettevõtted juhtida. Milles ma olen täiesti kindel ja veendunud on see, et mingisugust ebamoraalset tegevust minu abikaasale kuuluvad ettevõtted ei toimeta. See on nüüd väga huvitav hetk. Ta ütleb, et on täiesti kindel, et tema abikaasa ettevõtted midagi ebamoraalset ei tee. See on huvitav, sest pärast küsib ajakirjanik tema käest, kas ta peab seda õigeks ja sellele ta on sunnitud vastama ei. Ehk kõigepealt ütleb, ta on täiesti veendunud, et ei toimu midagi, mis ei ole tema arvates okei. Ja siis veel järgmises intervjuus, mis ma teile näitan, ta ütleb lausa, et tänu sellele, et tema selgitas mehele ära, kui ebaeetiline see on, tänu sellele see tegevus nüüd lõpeb. Aga kõigepealt ütleb meile, et on täiesti kindel, et midagi ebamoraalselt ei toimu. Ehk siis tundub, et Brigitte Susanne Hundil oli õigus, kui ta ütles, et Kaja Kallas on petetud selles mõttes, et kui Kaja Kallas tõesti arvas, et midagi ebamoraalselt ei toimu, samast pärast ise tembeldab selle tegevuse ebaeetiliseks. Noh, eetika ja moraali vahel on mingisugused erinevused, eks ole, aga noh, kartul, ütleme lõppastmes, ta ütleb, et see ei olnud tema arvates okei. Aga nüüd ajakirjanik läheb teisele ringile sama küsimusega. Aga just, et kas teie olite teadlik, et teie abikaasale kuuluv ettevõte veab kaupu Eesti ja Venemaa vahelt? Mina ei tegele oma abikaasa äritegevusega. Kui ajakirjanik need küsimused küsis, küsisin mina ka oma abikaasa käest ja ta näitas, et nad veavad ühe kliendi kaupu sealt tagasi, kes paneb oma tehast seal kinni. Pange tähele, kaks asja siin. Esiteks, ta oma selle lausalgusega ütleb nagu, et ta enne ei teanud, et ta siis, kui ajakirjanik talle helistas, siis oli nagu hoo, midagi toimub, küsin mehelt. Aga teine asja, mida ta siin ütleb, on see, et mees kinnitas talle, et tema firma veab kellegi kauposid tagasi. Et nagu kogu selle aja on midagi kogu aeg ainult tagasi veetud. Mis on huvitav, ma ei ole nüüd jällegi nendesse detailisse laskunud, aga mingisugused artiklid kirjutasid sellest, kuidas selle firma, kelle kaupu siis veetakse, selle Eesti firma käive Venemaal olevat isegi kasvanud selle perioodi jooksul, aga jällegi ma ei ole sellesse praegu süvenenud. Huvitav nüants on see, et Kallas ütleb meile, et tema mees ütles talle, et on ainult tagasi veetud, eks? Nad ei vii midagi sinna, nad ainult toovad tagasi. Aga noh, täpsemaid siis vastuseid peate saama sealt. Kindlasti on seal mingid konfidentsiaalsuslepingud, kui palju ta saab seda infot avaldada, aga minule andis see kindluse, et ta ei tegele mitte millegi sellisega, millest teda ajakirjanduses süüdistatakse. Homme saab Venema täie mahulise sissetungi algusest 1,5 aastat. Poolteist aastat on ta vedanud neid kaupu. Kas kõik see aeg võib siis öelda, et on tõmmatud äritegevust kokku?
Mina ei tegele selle äritegevusega, ma ei oska teile vastata küsimustel. Ma olen peaminister, mul on oma töö. Ta läheb siin juba natuke närvi on näha, eks ole? Ja see on natuke nõme, sest ta ise just avas selle laeka. Ta ise just hakkas ütlema, et minu mees ütles mulle, et nemad ainult veavad tagasi. Ta ise kommenteeris seda sisu. Kui ta ei tahtnud mehe äri sisu kommenteerida, ta oleks pidanud algusest peale ütlema, et ma ei oska detaile kommenteerida, ma ei olnud enne teadlik, nüüd olen sellest teadlik ja kui ta ei tea veel piisavalt, et oma seisukohta vormistada, siis ta ei peagi sisuliselt vastama. Aga see kuidagi, see, et ta ise andis selle kätte ajakirjanikule, ütles, et minu mees ütles mulle, et nad veavad ainult tagasi. Nüüd ajakirjanik küsib, kas tõesti poolteist aastat veeti ainult tagasi mingid asju, siis järsku tuleb selline ärritunud. Aga kas te peate seda õigeks, et Eesti logistika ettevõtted poolteist aastat pärast seda, kui sõda algas, peavad seda sellist äritegevust? Jumala õige küsimus. Kas sa pead seda õigeks või mitte? Ei pea ja sellepärast ta ei teegi seda äritegevust. Ta ei pea seda õigeks. Paned tähele. Ta ei pea seda õigeks, et Eesti logistika firma autod üldse lähevad Venemale. Mis on väga huvitav, sest just minut tagasi ta ütles, et tema oli täiesti kindel ja veendunud, et tema mehe firma ei tegele millegagi, mis ei ole moraalne. Ikkagi tema arvates see ei ole siis moraalne, kuigi ta oli täiesti kindel, et ta mees ei tegele millegagi, mis ei ole moraalne. Või noh, mehe firma. Sellest ka siis tempel, et juu siis on petetud. Seda äritegevust. Et mina ei saa vastata selle eest, ma olen neid andmeid näinud, küllap nad teevad selle avalikuks, kui nad saavad kliendilt nõusoleku. Aga veel kord, mul on käed tööd täis peaministri tööga, mina ei tegele selle äritegevusega ja ma tean, et mu abikaasal ei ole mitte mingisugust Vene Föderatsiooni kliente. Aga minu teada ei ole ka ju meedias keegi väitnud, et tal oleks Venemaal kliente. Ja ka see ajakirjanik ei küsinud üldse nii, ta väga selgelt sõnastas, et noh, logistikafirma ja veod lihtsalt toimuvad sinna. See on selline huvitav taktikaline rõhuasetus. Ja viimane leping, okei, ma ei lähe sinna, sõbrast, et mul on need andmed, aga las nad ise vastavad. Ja nüüd ütleb veel, et tal on mingid andmed, aga ta laseb siis mehe firmal ja selle esindajatel ise vastata, et nagu just sa ütlesid, et sa ei tea midagi, sa ei oska vastata, nüüd ütled, et sul on andmed. Kui Volodõmõr Zelenski perekonnal oleks ettevõte, kes veab kaupu Venemaale või Venemaalt. Ei vea ju. Kuidas see ei vea? Just nagu tuli välja, et vähemalt Venemaalt tagasi, väidetavalt ainult Venemaalt tagasi kogu aeg meid asju veab. See, et ta nüüd jälle seda itab, tundub jälle selline, et aga nii oli. No, selles mõttes see on ju, nad ei osta isegi mitte kütust Venemaalt, et sinna mitte ühtegi eurot ega ühtegi siis raha jätta. Ta ei tea oma mehe ärist mitte midagi, aga ta teab, et kütust nad Venemaalt ei osta. Mitte, et... Siiski, kas moraalsem ei oleks olnud esimesest päevast veod lõpetada, niimoodi, et ükski kaubik ei sõida Venemaale? See on, mul on kõik need andmed olemas, aga see on alatu, et minu käest neid asju küsite, sellepärast, et mina ei vasta. See on alatu, et minu käest neid asju küsite. Mul on jumala kahju sest ajakirjanikust, sest ta küsis õigeid küsimusi. Minu arust Kallas lihtsalt jooksutas ennast umbe oma vastustega. Ta oleks võinud ju väga selgelt öelda, et ma ei olnud teadlik sellest, et nende veoautud liiguvad Venema vahet, ma ei pea seda õigeks ja ma loodan, et see tegevus lõpeb. Jah, oleks võinud kohe lõppeda, kui seda algas. Teie abikaasa ka ei vastanud. Siis ma võin teile vastata, päriselt. Aga teie abikaasa ka ju ei vastanud. Küll ta vastab. Täna ju see skandaal alles lahvatas siin. Kahju on, et Kallas sai siin nagu reaalselt näha, et ta on pahaseks saanud ja ta nagu kaotas enda oleku. Ja mul on ka ajakirjanikust kahju, et see suhtes, et nagu sügav kummardus ajakirjanike, et ei viitsite sellises olukorras olla, et ega see ei ole mugav kellelegi ja minu arust Kaja Kallas tegi selle ebamugavast sellega, et säilita rahu, sa oled peaminister, säilita rahu ja räägi tõtt. Sa ei pea meile kogu tõtt korraga ära rääkima, et detaile võid ju seedida veel ja abikaasega läbi arutada. Ole rahulik, ütle meile, teate mis, ma ei olnud teadlik, et nende veoautud sõidavad Venema vahet. Nüüd ma tean nii palju, et vähemalt nad sinna sentiga jätta, kui ta väga tahtis rääkida sellest, et nad ei tangi Venemaal. Ma ei tea, miks ta selle detaili sinna viskas, et see nagu päästaks kõike. Aga mul on kahju, et rahu ei suutnud säilitada. Kahju nii tema enda kui ka ajakirjaniku pärast. Aga see ei ole veel kõik. Järgmisel päeval andis Kallas veel sellise intervju. Peaminister Kaja Kallas ütles, et sai oma abikaasa Arvo Halliku ja tema äripartneri Metabrindi tegevuse kohta Venemaal teada esmaspäeval ning midagi varjata tal sel teemal ei ole. Kallase sõnul lõpeb Stark Logisticsi tegevus Venemaal septembris tema eetilise hinnangu tõttu. Peaminister Kaja Kallasel ei olnud täna uusi detaile avalikkusele jagada ning laias laastus kordas ta eilseid sõnumeid. Tema
ei saanud aru, et teenuse osutamine Eesti ettevõttele kasutades Eesti, makstes makse Eestis kõike, on olemuslikult vale. Nüüd, kui see on selge, siis on selge, et sellele tõmmatakse joon vahele ja seda septembrist alates ei tehta. Aga tõepoolest ei tegele mina tema äritegevusega ja ei ole selle vastu tõesti ka huvi tundnud, antke andeks. Sellepärast, et see on tema asjad, need on minu asjad. Ja niimoodi lihtsalt on, et me usaldame teine teist. See on abielu. Okei, aga su mehe äripartneril on firma, millel on tehas Venemaal. Ma ei tea, kui Kallas ise kodus tõesti söögi laua taga ei küsinud, et Kallis, ega su ettevõttel enam mingit Venemaaga seotud tegevust ei ole? Kui ta ei taibanud seda küsida ja ma ei ütlegi, et ta pidi seda taipama, sest ilmselt on palju tegemist, siis mõtled küll, kas ta abikaasa ei taibanud ise mainida seda Kallasele. Kui see oleks minu abikaasa. Ja kui see on tõesti nii, et Kallas ei teanud ja polnud õrnaimugi ja ta mees ka ei maininud poole suugagi, et selline tegevus jätkub, siis... Petetud. Ütlesite, et saite sel nädalal esmaspäeval teada, et teie abikaasa ettevõttel on seos ettevõttega, mis te päri Venemaal. Kas teie abikaasa teadis seda varem ja millal ta teadis seda juba? Mida teadis minu abikaasa, peate küsima minu abikaasa käest? Ei Venemaal äritegev Metaprint ega neile logistikateenust osutav Stark Logistics nõustunud täna kaamera ette tulema. Siin samas Stark Logisticsi ukse taga on küll kohal ka Arvo Hallik, ent ta teatas, et vastused tulevad üksnes kirjalikult kaamerate täiastu. Me postame, me käime ikka päivänä päris töö inimeseks, et ta on kielu viis on omale istunud, me kalkuleerime vastuse ära ja saadame. Me oleme päris töö inimesed. Millega ta arvab, et ajakirjanikud tegelevad? Kas te näete eetilist probleemi selles, et teie abikaasa ettevõtte aitab Eesti ettevõttel teha logistikat Venemaal? Ma näen selles eetilist probleemi ja seetõttu see septembris lõpeb. Ja teie abikaasa seni ei näinud selles eetilist probleemi? Sellepärast, et ta nägi eetilist probleemi selles, et Venemaaga igasugune tegevus pärast seda sõja algust on absoluutselt lubamatu ja seetõttu ta selle tegevusega kuu aega peale sõja algust lõpetas. Aga teil ärilehe ajakirjanik võib seletada, kuidas ettevõtted oma käivet arvestavad. Et... See ülbus natukene käib närvidel küll, kuidas te ütlesin praegu ajakirjanikule, et oh, äripäeva ajakirjanik võib sulle seletada, kuidas ettevõttes asi toimib, et nende jaoks. On Eesti klienti, Eesti käivad. Et ta tõesti ei mõistnud, et teenuse osutamine Eesti ettevõttele, kus kõik tegevus, mis puudutab siis äritegevust, arvete esitamist, kõik on seotud ainult Eestiga, et see on samamoodi taunitav. Okei, aga veoautod sõidavad Venemaale. Sest et neil äritegevust Venemaal ei ole. Miks ta siis selle äri septembrist lõpetab, kui ta selle eetilist probleemi ei näe? Sellepärast, et me rääkisime ja ma selgitasin, mis see olukord on ja kuidas seda väljapoole nähakse. Ma nüüd saan aru, mis natuke veel segadust tekitas minu jaoks Kallase kommunikatsioonis on see, et ta siin lõpus ütleb jah, et nagu tema seda õigeks ei pea sõltumata sellest, et ärilises ja juriidilises mõttes tema mehe firma klient on Eestis ja käive on Eestis ja arved on Eestis ja nad ei tangi Venemaal. Aga kuidas seda räägib? Kõik need klipid, nii see, mida ma teile eelmises videos näitasin, kui ka need kaks täna, kuidas seda räägib, siis ta nagu väga selgelt jätab mulle, et ta kaitseb oma meest ja mehetegevust, mis ongi nagu segadustekitav, sest samast ütleb, et ei, ta ei pea seda õigeks. Et ta nagu üritab mehe eest selgitada, kuigi ta ütleb, et, noh, et küsige mu mehelt, samas siis üritab mehe eest selgitada. Ja see tekitabki nagu sellise tunde, et ta nagu ühelt poolt kaitseb mehetegevust ja seisukohti ja teiselt poolt mõistab need hukka ja need on kaks täiesti vastuolulist sõnumit. Nagu ma eelmises videos teile ütlesin, et siin tekis ilmselt konflikt Kaja Kallase kui abielunaise ja Kaja Kallase kui peaministri rollide vahel. Kodanikuna mul on julmalt kahju, et ta mängis ennast nii kinni oma vastustes ja oma kommunikatsioonis. Kui mõelda sellele, et kas nüüd sellepärast peaks tagasi astuma, siis mina tahaks öelda, et sellepärast, et ta mehe firma sellise tegevusega jätkas ja ta ei teanud, oletame korraks, et ta ei teanud tõesti. Sellepärast ma ütleks ei, eks ole. Siis ei ole nagu mingit etteheidet Kallasele. Noh, pigem ongi küsimus, et kas Kallase mees siis tõesti on esiteks nii loll või rumal või naiivne, et arvas, et sellest ei ole probleemi või peed on nii hoolimata oma naise suhtes, et tal on jumala suva, et see naisele võib tekitada karjääris suuri probleeme või see, tal ei olnud suva, ta põdes ka, aga noh, tegi ikka, sest ma ei tea, raha. No ma ei tea, mis variantid seal on, et miks ta siis mees taga sellest ei rääkinud, aga ma soovin, et Kaja Kallas oleks reageerinud sellele skandaalile hoopis teist moodi, kui ta oleks algusest peale
selge sõnumiga öelnud seda, et ma ei olnud sellest ärisuunast või sellest tegevusest, et veokid käivad Venemaal, ma ei olnud sellest teadlik, ma ei pea seda õigeks ja ma olen palunud abikaasal, et see tegevus lõpeks. Kui ta oleks algusest peale annud sellise selge sõnumi, siis ma arvaks, et ei ole põhjust rääkida tagasiastumisest. Ega me tõesti ei saa Kallasele ette heita seda, kui tema mees on valisõna, mis iganes. Mida saab Kallasele ette heita on see, kuidas ta skandaalile reageeris ja kuidas ta oma vastuseid kommunikeerib. Ja ausalt öeldes ma ei ole varem nagu nii ülemäära palju süvenenud, nagu detailselt nendesse intervjuudesse, üleüldse kellegi intervjuusse niimoodi detailselt poliitikatasandil Eestis, sest ütleme ausalt, keda see muda loopimine nagu nii väga huvitab. Aga kõigist kolmest klipist, mida ma olen nüüd praegu vaadanud, hullult jääb silma selline ülbe suhtumine ja ma ei tea, kas see on selline kaitsemehanism, mis võib olla selline lihtsalt inimese, noh, ta tunneb ennast, eks ole rünnatuna tõenäoliselt, kuigi ei peaks. Nagu ta ise ütleb, ta ei ole ise otseselt midagi valesti teinud selles mõttes, et kui ta ei teadnud ja ta ei varjanud avalikusest midagi, eeldame korraks tema kasuks neid asju. See käitumine kõigis kolmes intervjuus. See esimene klip, mida ma näitasin eelmises videos, eks ole, seal oli see kõigepealt mehe tegevuse õigustamine, selgitamine, kuidas äriliselt juriidiliselt on Eesti, Eesti, Eesti. Ja siis see teine, et öelda ühelt poolt, et skandaal ei ole ülepaistutud, aga ma samas ei saa aru, mida mulle ette heidetakse. Eks? Need on täiesti vastuolulised väited. Ja siin teises klipis, ehk tänane esimene, selle video esimene klip, noh, see, kuidas ta käitus selle ajakirjaniku, kui seal oli minu arust täiesti ajuvaba, sest ajakirjanik küsis põhjendatud küsimusi ja Kaja Kallas lihtsalt ei suutnud rahu säilitada. Ja siis see nüüd see viimane lõik, see kuidas ta ütleb sellele ajakirjanikule, et no mine küsi äripäeva omalt, kuidas need äriasjad käivad, umbes sa oled loll, sa ei saa aru. See on nagu, oh, kas sa pead, nagu palun ära teeni, ma täiega tahaks sinu poolt olla, nagu palun ära teeni. Ega tahes küsimus sai vastuse, kas Kallas teadis, et väidetavalt ta ei teadnud, kuigi jah, mina ei tea, kuidas nagu julgeoleku mehanismid täpselt toimivad, aga ma eeldan, et peaministri kõik lähikondsed on skriinitud oma tegevustega, nad vaadatakse üle, kes mida teeb, eks ole, mis riskid, kuidas on, et ma üldse ei taha uskuda, et mitte keegi kuskil ei teanud ega ei teavitanud meie peaministrit. See lihtsalt ei tundu reaalne. No jah, siis, eks näis, mis saab, kas Kallas astub tagasi või ei astu, tõenäoliselt vist ei astu, kas ta võetakse puldist maha või ei võeta. Kurb värk on see, et nagu võtta üks ja viska teist. Kes see järgmine võiks olla? Keda sina tahaksid näha peaministrina?